Shalom, Bapak Ibu dan saudara-saudari yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Selamat hari Minggu untuk kita semuanya. Pada hari ini dan sesaat lagi kita akan memulai kebaktian Minggu secara live streaming, secara online untuk Bapak Ibu dan saudara-saudari yang mengikuti dari rumah masing-masing atau dari tempat bekerja atau dari manapun Bapak Ibu dan saudara-saudari saat ini berada. Selamat mengikuti ibadah pada hari Minggu ini. Kiranya Tuhan Yesus senantiasa memberkati. Untuk saudara-saudari yang sedang terbaring lemah sekarang, mengikuti ibadah dalam kondisi sakit, kami mendoakan saudara-saudari segera pulih, Tuhan memberi kesehatan dan kekuatan. Selamat mengikuti ibadah, Tuhan memberkati. Shalom, horas madihita saluhutna. Hamuna dongan na hinakulongan ni debata. Pinuji ma debata aman Tuhan Yesus Kristus. Na sa itoktong mga ramoti daging doto dita. Di parmudu-mudu do ngulutta. Sian ari tu ari, tiki tu tiki, di patuduo do holong ni rohanai tu hita. Pinuji ma guarna nabadiai. Nuaing sa mahita tuminggu seksagisima. Napa ingoto kita? Ono puluari nari bongotata maari na balga. Ari hamonangan ni Kristus. Ima ari hahiyunay. Di minggu seksagisima sederion. Di tugu-tugu dorohata asa unang holan makahulong dirita. Alay tahe, ikom makahulong musu. Jala patupa na dinggan balos ni najat. Deng jadi kosom rohata tu halak na makosomihita. Atong tapuji madibata siyan na sa rohata. Laho mamaritaon sudi pambainan nai. Tapuji ma debata marede mahita. Haleluya hari Minggu.
marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni todi porbadia, natu mo palangit do tanoon. Amin. Tung behama panol soliku, disaluhu dengan ni uhum ni Jehovah tuau, surduk konokku do panginuman, parhatuaon tugijang jala pajuwoku do goar ni Jehovah. Haleluya. Martangyang maita. Alea manami na di banua gijang. Disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Asa disegaya ka ulaw ni sibolisi. Say padungo mahami marhite todim na bediay. Asa unang terpedem hami di bagasan dosa. Alay asa monak kami saat rudi ujung jala asa mardami haming saliling di tanoon paima saat hami tuanguluan na suara sudah marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata mari demeita husomba ho Tuhan. Patik ni debata di hita di mingguta seksagesima sadarion imasian Rom 14 ayat 10 di bahini tayahima natau pada mehon jala pauli-ulihon kita sama kita ido sahna atong rak mengidugu umaita sia tua debata. Tapuji Tuhata mari diita Tuhan jut-jut do marsak do ngaki.
Tatupoti madosata tuadopan ni debata martangiang maita. Ali tuan debata pargogo na suatu dosan. Parasi roha na sumurung. Ama ni Tuhan Yesus Kristus si palua kami. Hami halap pardosa na dangolon. Ro tujolo ni habangsa habadiomi. Manopoti jalang manganggukod dosa nami. Masay jot warsay hami homer hiti pikiran. Dot hata, dot pabayanan nami na rohay. Dakwa ulongi hami ho siyan nasa roha nami. Dot nasa ate-ate nami. Dot nasa todi nami. Dot nasa gugu nami. Nang dongan nami. Dang doso diri nami hubay kami. Di bahay ni tamado rimasamu. Jala umommu hami tu hamatean sa liling nililing na. Alay na mapurus mahamin waik tu asin ni roham nagudangi. Mangido siya nasa roha nami. Hasisaan ni dosa nami sa luho na. Sa Europe mahami paubahon roha nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus. Anak kahulongan ni roham. Si Pangulo hami. Dot ala ni guarmu na bediyay. Ale Tuhan, saya si maroham di hami halak na dangulon. Amin. Tabigi ma baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dusata. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupa sisi akka pangalasyomi. Songon obun, jala songon obun manorop akka dusam. Sa imula mahotuaho, ayaw do si paduaho. Hasangapom ma di debata na dikicam. Tapuji tuata marede mahita namukap do surgo ayat pitu. Imana tersurat di Sada Musa 45 mamuka sian ayat 1 saplono tajama marsika sore dungi ninna si Joseph mama do akahanan audo si Joseph mangodu do pe amatai jadi dakadusan akaha ahanai ibana ay tarkatotong dorwana sida mida buhinai.
Ope, unang mabirhamu, jala unak serbeng matamu na. Ala kinadisamunai au tuson. Ay mangaradi hangulo muna ubay disuruh debata au parjolo muna. Alai disuruh debatado au parjolo muna pajopon di hamu eba di tanoon dohot panguluan hamu mabahen haluaon bulun. Asa pahato pamuma ne nakok tu damangi pabuah muma tu ibana sonodo tona ni anakmu si Joseph dipabaki debatado au gabi raja di sadok tanu Misir tua mahoma dapotonau unang tugang-tugangun. Audo marmuduon hodisi ay 5 tahun nari dope haleonon asa unang raparan hodo isi ni bagasmu rodi sudi nadiho. Pabuamu matu damangi sude hasangak poku di tano Misir rodi sude nadi idamunai pahato pamuma na tua tuson rap dohot amatta. Dungi di umbasi Joseph masude akahanai tumatangis be dupe salpui asa makatai akahanai dohot ibana. Ido sahatna martua do akan tu mangihon hata ni dibata jalan nau piapsa. Tapi jituata marede mahita haholongan na. So
ta tidak ko maha porsiatai songon na hina tidak ko ni dongata sa porsiaon di sandok pertibion rap mahi tamado au porsia di debata jauh ido ama pergogo na suatu dosa na tumo palangit dotan au porsia debata ane coba nasari iman itu nuboni nage-bage ton perbadia andorak seu ido toata na tumau na bernit di panguman ni selatus nama te terpajal di bana dia penursil na tua tu banur toru dunitan na mulak manggulu di arpa tulu nama naik tu surgo lahun lut siamun di bata jahoba amane pergogo na suatu dosani isimai bana pa imam mulak sultan mau muya na mangulu na mate au persia ton perbadia jaradong sa de kuria na badi uria to panyala Kristen akan na badi do dia sandosa do dia tay namando mulak mangulu su dangnya no mate do dia ngunduan na suara sudah amin. Tapi gema odolan ni tikting di minggu ta sadarion. Odolan ni titing Minggu tanggal 20 Februari 2022. Parjolo pelayanan. Guarni Minggu ta sadarion Minggu tanggal 20 Februari 2022 ima Minggu seksa gesima. Nading gado balos nina jahat manang bahasa Indonesia nama dok membalas kejahatan dengan kebaikan. Paduahon titing nanaing merbagas titing parjolot paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagas somma Jeremia Martin perdemuan si Hombing anak ni amata Polin marhum si Hombing nahinan tubuni inata Nia Sabrina boru marpaung sian jalan rawa domba nomor 10 RT 04 RW nomor 10 Duren Sawit ruas ni HKBP Jati Waringin Resort Jati Waringin Distrik Walu DKI Jakarta. Dot Ruana Mariana Farida boru purba boruni amata Jo Winter purba tubuni inata Esther Florida boru ritonga ruasni HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati Sian Jalan Batu Ampar Tolu nomor Sia RT 014 RW 03 Kelurahan Condet Batu Ampar Wek Condet Batu Ampar. Pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 26 Februari 2022 pukul 2 WIB di gereja HKBP Keramat Jati di pasu-pasu tuhatama sakap parsaripion nasidai. Titing parjolo naing majalo pasu-pasu parbagasoma Doni Jerry Marpaung anak ni amata El Marpaung tubuni inata ka boru butar-butar ruas ni HKBP Pondok Gede Resort Pondok Gede Sian Pondok Gede dohot orana Berta hot Mariana boru pane boru ni amata jehapane nahinan tubuni inata linceria boru tambu bolon nahinan ruas ni HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati Sian 3 Mei pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 5 Maret 2022 pukul 11 WIB di HKBP Pondok Gede di pasu-pasu tuhatama sakap parsaripion nasida. Titing parjolo naing majalo pasu-pasu parbagasoma Kevin Martin Anthony Simanjuntang Esos anak ni amata Poltak Simanjuntak Buruninata Elsa Burumalau ruas ni HKBP Keramat Jati Resok Keramat Jati Sian Wek Keramat Jati Sada. Dohot orwana Clara
tindanguli boru Siregar. Boru ni amatta situa estopet mangido dairo Siregar. Tubuh ni inatta Juniartini Rondang Rosmince boru siahan. Ruas ni HKBP Setia Mekar Resort Setia Mekar Bekasi, Sian Bekasi. Masuk-masuan di Patupa di hari Sabtu 5 Maret 2022 pukul siawib di HKP Keramat Jati, Resort Keramat Jati. Saya di pasu-pasu suatama sakap parsaripion nasida. Paduan pelanan kononia. Pamuhai ini pertanyaan di hari Kamis tanggal 24 Februari 2022 pukul 10 sia 30 wib Patupaon ni huriata do pamuhai ini pertanyaan wek maringanan di gereja. Pertanyaan on di Patupa secara tatap muka live streaming disosoi matusude ruas asaria madohoti pertanyaan ini. Patuluhon pelayanan kasih ruas namoding. Nah di hari Sabtu tanggal 5 Februari 2022 nunga jumolu marujungolu ima inata Frida boru situmayang manang nyonya situa RB siahan nahinan umur 67 tahun 5 bulan sian wek BS Taman Harapan. Nah di hari Selasa tanggal 15 Februari 2022 nunga jumolu marujungolu inatta Tianur boru sida bariba manang nyonya toga raja simarmata nahinan umur 52 tahun sian wek rambutan sada tatanya koma keluarga namar sitanoni asa tibu terapul rohana sida papaton pensiun sian parhaladoon. Sadarion Minggu tanggal 20 Februari 2022 di permingguan 10 sada 30 wib Patupon ni huriat tado paberhaton pensiun sian parhadoon ima amata situa Doktorandus Melki Pasaribu sian wek Lubang Buaya hobartusi dung sidung jamita di permingguan pukul 10 pukul 10 sada 30 dohot 10 pitu botari papungu pelean tujuh lodo hita di bagasan amplop ima di si pasahatota tu keluarga amang Pasaribu inang borusiahan sisan wek Lubang Buaya songon tada las nirohata dohot dalat tamadok mauleate di pakobasion nasida di tonga-tonga ni huriata jalaboy nasida sahat tuna pensiun. Paduangon tim revisi standar operasional dohot prosedur maning SOP boima tajaha na adong di warta jemati. Panitia pembangunan pengumuman hasil pelelangan boima tajaha na adong di warta jemati. Vaksin booster. Sedarion Minggu tanggal 20 Februari 2022 pukul lalu. Sahat tuna sidung Dewan Diakoni Seksi Kesehatan HKP Keramat Jati Seksi Kesehatan Rapdo TNI Angkatan Udara patupan vaksin booster atau tuan na madohoti vaksini ima nong vaksin 2 hali jalan nong bulan dung divaksin paduahon patuluhon mabuan KTP akan naso di jahon di titing tajahama di lembaran narong di itabe songonima saha ni titing di mingguta sedarion horas. Tapuji Tuhata merede mahita sian ede haholongan sian gijang hut tapapungu piliata.
dame ni debata na sumurung sian salut na roha. Imana mga ramoti ati-ati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Horas. Huriani Tuhatta di Mingguta Sadarion khususnya di pukul 10.30 acara khusus Ima Paborhaton Amang Sintuata Sintua Dr. Andes Melki Pasaribu memasuki masa pensiun sian hapar haladoon di HKBP Keramat Jati. Macayargado ulaun sadarion idobain huula di bagasan minggu sadarion nangpe di bagasan habut ni roha dope hami amang inang marukildo sasitong na alai disido diuji hami apakah mampu laho melampaui ahana masa di hami. Ternyata memang huilala hami do pandungannya ni debata tunaposona. Na masa tu hami inang nang pangitubu nami inang boru si barani opung Daniel boru marujungulu dari Jumati hari Sabtu ma tudian alani naung metua inangon umurna 22 tahun. Ima hatop ni pajoni Tuhani tiba-tiba alani nama saon. Alai memang gumodang do alani sahidna naborati. Jadi tangnya kok kamu mah hami amang inang sa boy lamar gogo mangadopi parsirangani jala boy musai hibul roha laho melayani di HKBP Keramat Jati. Olanido pangiduan nami amang inang. Dobain boy bagaimanapun situasi baru kemarin tuudian buat kami inangi sadarion ikon berhadapan mahami tu ulauta ibadah minggu dohot pabarhaton amang situa Dr. Andes Melki Pasaribu. Saya dipargugui Tuhani mahami laho manguluhon parmingguon di pukul 10.30. Sude hamu na madohoti ibadah minggu pukul 10.30 marhiti live streaming. Saya di bagasan parhorasem mahamu saluhutna dot dame nasiat Tuhatta. Atong tapasada marohatta mang inang lau tumangion hatan di bata ima nagabe turpuk jamita di mingguta sadarion minggu sekagesima ono puluari adorang so haheoni Tuhatta Jesus Kristus na nene sian buku Evangelium Lukas bidu onom ayat 27 sahat rodi tu ayat 37 tatangihon mah saluhutna. Alai hudok ma tuhamuna namanangi tuhamuna namanangi aholongi hamuma musumuna nadenggan ma baik kamu tu na makasomi hamu. Pasu-pasu hamu ma aka nama murai hamu. Tangyakon hamu ma aka nama ngasupi hamu. Anggo dipastap hurumi tarehon nang nasabariba i. Jala anggo dibuat ulosmu
unang jua nang baju-bajum. Nasa na mangido tuho lehon, jala unang tunggu halak nang mabuat ugasami. Ia i na pinangido muna nang bahenon ni halak tuhamu, ima bahek kamu tu nasida. Ai molo dihaholongi hamu na marholong ni roha di hamu, parulian dia mai di hamu, ai nang aka parjahat di haholongi do na makaholong ni roha di nasida. Jala anggo di bahen hamu nadenggan tuaka si bahen nadenggat tu hamu, parulian dia mai di hamu, nang aka parjahati songon nido pambahenanna. Jala molo makirip pamu mabuat sa muse laho pasali dongan parulian dia mai di hamu, ai dipasali parjahat donganna parjahat asa dijalo muse hepengna. On matahe haholongi hamuma musumuna. Bahen hamuma nadenggan jala pasali hamuma di naso hirim rohamuna di balosna. Balgama upamuna gabe akka anak ni nasun timbulima hamu. Ai basado ibana di natois maroha jala di na jahat. Gabe para si roha mahamu songon amamuna para si rohai imas. Unang mahamu mangum uhumi gabe dang uhumanna hamu. Unak kamu manorui gabe dang turuanna hamu. Balua hamu gabe paluonna hamu ima sahatna. Huriani tu hatta mangulahon nadenggan tuaka dongata na patupahon nadenggat tuhita halna biasa dui. Alai mangulahon nadenggan tuaka dongata nama jahati hita i luar biasa kan. Bahkan hal nama cai maul dui mungkin dang talup hita mangulahon ni ala tadok jol mado piao ido nasa toktong nata audopi di kehidupan si ganup ari. Hamuna amanami inanami. Sonari dipakulngi tuhat tahita. Marhite hatani debata asa mampu hita makaholongi alutai musutai. Ala ido lomoni rohani debata. Molo tutudo hita Kristen poda ni Kristusido nata peop dingolutta. Dangbe mangulu hita di bagasan pardagingoni. Basa, apakah Tuhan itu tidak tahu keberadaan kita masing-masing? Apakah Tuhan itu tutup mata dengan realita yang kita hadapi sehari-hari? Apakah Tuhan itu tidak peduli dengan situasi yang terjadi dalam kehidupan kita? Ala gokni alotta setuju manang sesetuju hita yang nyata atau tidak nyata.
bahasa udok yang tidak nyata. Ai boy do dongani gabi alota. Musuh dalam selimut. Ima istilah na saya tabigi. Justru na di lambung ta, na di habirakta, ido ikon namanati ta disi. Makana dang adong na manoktong molo istilah ni pardonganon ai alani kepentingan tu. Itu bui terjadi di perkantoran, ya, manang di pemilihan, ya, baik di negara on, baik di gereja. Cobalah kita uji apakah betul ibana dongata molo susah dirita dirupi dohita dongan namekel do nagodang ate amang inang alai molo Jepang hasusaan ngamandau be seda-seda akadongane ido nata alami di bagasan mulut alani ikon mulak mahita tuhatan ni debata asa di bagasan lomoni rohani Tuhanido mardalan di tonga-tonga ni ngolut taon didok diturpukon ima haholongi hamuma musumuna na denggan ma baik kamu tu na makohosomi hamu. Apakah molo mabain na denggan tu najat gabesada harugia de dihita? Mungkin tadok ido inang rugi madah ya, ngadi otoiba ya, ngadi gebusi ngadi leai ngadi hosomi ngadi hata-hatai ngadi gosipi bama mapain nadenggan muse tibana gari mamereng halak na pedang lomoroha ni babe unang mamereng halakna mamereng jebuna ya. Mamereng ugasanna mamereng solopna ima sudi magabe hona dang lomo rohaniba ala mace jahat do nasida alai didok tuhatat tuhita salutna amang inang bahwa molo makaholongi musuh berarti dapotat do dihita pasu-pasu alamonang dohita manaluhon egotai manaluhon daging taon ay nasomal tabalos do nasida so naudok nakaning mamereng solop nape dang lomor hatta. Tapi kalau Tuhan sudah berkata kepada kita semuanya, jala sudedo hata ni debata siapa dan narobis satu padan neparu pangaripunanna iba holong naikon mian di bagasan ngolutta
Didok dison pasu-pasu hamu ma akana mamurai hamu, tangnya kok kamu ma akka na mangasupi hamu. Wah, mangasupi, mencaci, menghina. Ya, begas doon mangasupi on. Ya. Tidak ada bisa menerima ini. Alai didok Tuhan itu tatangnya kok kamu. Ya. Sadia gogo do tangyangi. Boy mengubah sasahala. Sadia mampu do tangyangi. Paubah ni rohani jalma. Molo tangyangi do tapangasahon. Lapatanna pasahaton sude namasa di ngolutta. Debatado na campur tangan di si amang inang. Alai molo dang mampu hita martangiang manangakon nasida. Berarti digohi to di nadia ma dihita disi. Nunga jelas to dini individualis, to dini konsumeris, to dini materialis, to dini hedonisme di ngolute. Takas do didok dison anggo di pastap hurumi tarehon ma nang nasaberiba i jala anggo dibuat ulosmu unang jua nang baju-baju. Ini sesuatu contoh yang diterangkan di sini. Nah berat situ tuh do HP. Maka holongi donganon. Maka holongi musuon. Masakan sudah ditampar PP. Di dok dison. Kita dok ma pipi kan dikasih lagi pipi kiri amangui acik naik puang ate. Lapatan lah di si molo di haciti hita ya dilukai ya. Ya. Bahkan mungkin bertubi-tubi kekerasan itu terhadap kita. Konboi do hita memaafkan nasida. Keboi do hita mengampuni nasida. Karena dengan pengampunan yang kita berikan kepada dia, maka naga besi pamonang ima hita dang nasida. Saya mengikuti satu ceramah yang menarik tentang hidup yang tidak kekal di dunia ini. Hukutip pembicaraan ini ya, digambarkan bahwa sebagai contoh molo di tadokma Roma porhis tu hita acit tu daging tahun gatal nangi manang nyamuk songoni ya nah hinggap tu pamatang tahun pitor tapastap do alai di dok penceramaon coba tahan dulu bisa kan rupanya menahan diri ya sangat memiliki kekuatan. Asa unang terpancing muruk rimas perbadaan.
membalaskan lagi sama bahkan lebih dari yang dilakukan dongatai. Hubungan nadot tidak ada yang kekal di dunia ini. Sudekon salpu do. Ya. Masa kandang boy menguasai diri, dang boy menahan. Pikir-pikiri mah, itu teh hal na sederhana nakin dibahan gambaran na sangoni. Ya. Misalnya molo ro sait manang batu ho kita kan, molo ngamunculi tornaing terus ma kaluar nangi. Ya. Dong do na boy madok tuhita. Coba dulu tahan dulu, jangan terus digas seperti itu sampai puas, tidak. Coba dulu, ya. Sengoni ma molo diperlakukan halak tuhita, ketidakadilan, ketidakbenaran, suka-sukanya, lama-lamana menghancurkan bahkan manegai, merusak rumah tangga, merusak perkerajaan, merusak hubungan keluarga. Yang tauloi sepanjang tauloi untuk mabalos perlakuan nasida nasodenggani tuhita lam susah ngulutta. Tapi bukan mengatakan yang salah adalah benar. Perlakuan di jolma tuhita dang adil soan udok nakaning ya. Dang sangap ya. Bukan berarti kita menyetujui yang dilakukan itu. Jangan salah diartikan. Sakit. Di mana sakitnya? Hati-hati tahun, hati di pusat-pusat tahun. Ya. Nah paling bagas lagi. Bahkan sampai dang terampuni hita. Unang taoloi amang inang. Ikon mubado mindset ta, pola pikir ta. Molo dang tabaloso ni hajahatoni marhite hajahaton mariaya ma debata mangida hita. Debatado na puna ngolutta. Ale molo sabalikna do na terjadi dang jupang damai, dang jupang kebaikan di ngulut tahun, ditatap debatado lungud do manang molo na boy terjemahon di si sedia liling naiho songoni. Ya. Berapa lama lagi kita mendendam, marah, susah, gelisah, benci. Ya. Berapa lama lagi amang inang? Ikut do sampai tu tanorara. Unang, jangan. Lepaskanlah itu semua. Yutan ma ibana Tuhata Yesus Kristus. Jidok ia ina pinangido muna naing bahenon ni halak Tuhamu ima baik kamu tu nasida. Pastilah kita menginginkan orang berbuat baik kepada kita.
kita perlakukanlah itu. Molo disalahgunakan, dimanfaatkan, habur jotai, dan marisuangi. Keyakinan molo tabai na burju tudongan diingot dui. Dang boy mosei. Dang boy di paswadai banai. Alai terbatas do ibana laho merespon nadengkane. Di ayat 32 ay molo dihaholongi hamu namar holong roha di hamu paru lihat dia mai di hamu. Nah, ini dia. Molo sarupa do klasta imajo istilahna. Si A na burju doi. Tabalos ma na burju. Apakah upamu amang inang? Enggak ada. Gari parjahat mangulosong oni. Bahkan tabereng ma parbecai. Supir angkoti. Na di terminalan. Manang na di pasaran. Si pata boy do hita introspeksi diri tu hita. Wingok do salah satu yang sangat sederhana. Molo masuk kami tu pasar Kramat Jati. Mau lihat do membelok songoni tu pasar Kramat Jati. Alaya dong mapar sepeda opung-opung doon. Dihalangi ma kendaraan na asing asa lewat kami. Takut tadami isi. Alai omma naboy gabe contoh diau. Yang dia tidak kenal siapa pemilik mobil itu, siapa yang dalam mobil itu. Tapi dia lakukan untuk menolong kami menyeberangi ke pasar Kramat Jati. Orang tua yang sudah tua bersepeda dihalangi ma aka mobilon asa boy lewat semua nih. Bah. Hamun akadongan. Neng ma mian holong ni debata tu hita. Molo mian holong ni debata tu hita. Tiada yang bisa kita katakan dang mampu au. Oloi ma na didok debata tu hita. Asa tarpasu-pasu ngulut. Dang lampugos hita molo diototoi. Molo dihancurkan. Tidak. Andalkan Tuhan jamita minggu nasal pui. Tuhamuna amang sintua Dr. Randus Melki Pasaribu. Masuk mahamu sadarion tu pensiuni parhalado. 13 tahun manang 3 tahun leleng na hamu marmahani diwek secara khusus di wek lumbang buaya dot di Huriawan. Holong ni debatado na mangojar hamu asa mangulahoni. Hata ni debata. Sonari, apakah pertanyaannya? Molununga pensiun. Sodo paconi debata tu hamu asa maka holongi dengan jolma bahkan musuh dang. Tidak ada berhentinya kita melakukan poda
nanilioni Tuhani tuhita asa makaholongi dongatta jolma doson dirita makaholongi musutta taingok ma Tuhatta Yesus Kristus godang alona di hawa pinor silangi sisi kiri sisi kanan parcahat nasumalitoy alay ahadi dok Tuhani sedarion rap dohita di paradaiso. Di sima amang situa Dr. Andus Melki Pasaribu holong ni debatama totong di ngolumuna totu godang do na dia dupi hamu akka tantangan di masa tua on. Mungkin godang halak dang lemoro hana mereka amang. Alai dang pola hita mamereng akka pangalhonai jol manai do naikon diselamatkan naikon dipalua marhite unang balosson hajahaton tu hajahaton ale baloson mai tu nadenggan hadengganod do na diajarhot Tuhani dang hajahaton suang songoni tu inang keluarga dison moliate ma didongani hamu amang situa Dr. Andus Melki Pasaribu laho mangulahon tohonanna songon situa ipana salelingon tong mahamu inang dot keluarga di bagasan holong nasihat Tuhani mengadopi akka nawasa apakah iparsahiton bisa apakah ngolusi ganup are apakah kekeluargaan nahurang denggan alai ikon taingot holong na niajarhon ni debata ikon tapataridahon di tonga-tongani keluarga muna songon keluarga naposo ni debata atong dihita salutna amang inang narotu gereja on kalau masih ada dendam kebencian dan lain-lain terhadap sesama kita ampuni ma nasida ala nau disesa Tuhani sude akka dosata ditutup ma di ayat 36 jami taun gabe parasi roha mahamu songon amamuna parasi roha amin martangi yang mahitam ale Tuhan debata marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami moliate ma di pasat rohanami Tuhan naung hutang kami hatam nagabe ojahan di hami di ngulu si ganupari on asa holong nasyak koima mengerajai ngulu nami sahat ma holong mi tuhami Tuhan jala to dimima natoktong mangurupi hami laho patupau na denggan tuaka dongan nami tarmobi akka na mangulaon hajahaton tuhami Tuhan molo dang mian hatam di ngulu nami dang margogo hami Tuhan alani mian maho di roha dok pikiran nami asa boy hula kami i Tuhan hobar tulomuni roham aka amanami na nami sude karos ni huriami na di bagasan pergumulan mengadopi aka alo musuh apuli nasida Tuhan parguguammu ibana
lehon pasu-pasumi, lehon pikiran atorang, jala mampu nasida mengerajai hosom elat teal late maradupun dongan colma. Sesama sudeka hurangan nami Tuhan, nasa laon nasa toktong dohami mangulu di bagasan pardagingon sian partudion ali Tuhan. Lai di bagasan minggu sadarion di pakul ngihodo hami salut na asa holong nasyak koima hodo Tuhan na para si rohai ikondo do hami marasi roha tua kadungan nami jolma tanpa pamri. Lani pasat kami mangulu nami Tuhan nang songoni Tuhan di bagasan minggu sadarion ima naing pensiun sian parlado ma amang situa Dr. Andus Melki Pasaribu sian Huriamon hubak kami Tuhan nasida termasuk dohot inang dison nang keluarga muliate ma Tuhan di tongoso na posomon mengula di tonga-tonga ni Huriamon satu pensiun hipasi bana Tuhan boy sahat tu pensiun rapdot hami dison atong Tuhan toktong ma damemi pasu-pasumi mian di tonga-tonga ni ngulu ni amang situa nami on molo pe pensiun ibana Tuhan alai holan di parhalado odoi organisasi alai di pangulaon manang di dia pe ibana toktong ma hatam di parat ibana mardongan holong nasyak koi tong tebay ma di ibana Tuhan hai pason hagogoon dohot las ni roha rap dohot inang nang keluargana akka poparanna. Buah kami tua dopanmu Tuhan akka ruas ni huriami na di bagasan parsahiton na dirawat di bagas nasida amang situa STR Siregar Yuliana boru sitohang Marpaung amang situa besi dauruk nyonya munte boru raja gukuk sopar panjaitan nyonya utagalung boru simanungkalit nyonya simanjuntak Rosita boru siaan nyonya turnip boru sialoho B si barani amang sintua F Aritonang M Marbun RS Pardede nyonya sintua SMT Simatupang boru nenggolan sintua EM butar-butar nyonya pangaribuan boru Samosir nyonya Gultom boru Tambunan Halundang boru Siregar nyonya M Tambunan boru Simanjuntak nyonya sintua Siaan boru Manalo nyonya Aritonang Lince boru Simorangkir nyonya Panjaitan boru Simanjuntak nyonya Manurung boru Sulitonga Relus Sitorus Berta boru Pakpahan Joko Pakpahan nyonya Hutahayan boru Simanjuntak Marco Regius Gultom Goldina Gultom Karista boru Panjaitan nyonya Siaan boru Tampu Bolon nyonya Marpaung boru Purba nyonya Sirait boru Sitorus Jonathan Sinurat nyonya Panggabean boru Tagalung Anton Siaan Sabar Siregar Joshua Siringoringo BMP Marpaung nyonya MS Sipahutar M boru Tagalung amang sintua Kasih Manjuntak Eva boru Sitinjak nyonya sintua BM Siregar boru Simanjuntak Marisi boru Panjaitan Dr. Fanda boru Sitompul nyonya sintua Simamora boru Aritonang nyonya Panjaitan boru Sibarani Marcel Tapea nyonya Sitorus sintua boru Tampu Bolon nyonya Purba boru Silaban Vianita boru Manalu Pesormin Rama Lumban Tobing Jessica Marbun nyonya Marbun boru Bangun nyonya Sintua H Sitorus boru Duluk Saribu Lumongga Hasibuan Angel boru Nababan nyonya SBP Siregar boru Siaang Johana boru Simatupang Arga si Tumorang
na dirawat di rumah sakit, Nyonya Sitorus Ruslan Boru Marpaung, Jeremia Shalom Pasaribu, Nyonya Silaban Boru Tambunan, Besiboya, Nyonya Manulang Boru Gultom, Nyonya Siregar Festi Boru Sianturi, JF Panjaitan, W Hutahayan. Ale Tuhan nabasa tatap ma situasi kondisi nasidabe na di bagasan parsahitoni, mangido hami to depanmu Tuhan gomos, asa pamalu ma nasida salutna sian parsahiton nai, si roham sesa masude dosana jalahodo na masu-masu akaobat na dipanganna, dohot perhatian ni tim medis rumah sakit, manang dokter nakes sudah mali Tuhan, termasuk keluarga pargogoi ma ka keluarga na mendampingi nasida asa margogo nasida Tuhan gabe parhitio mo nasida laho malum ma sudeka sian aka sait nasida si roham atong sudeka ulon namis ganupari baik pelayanan di tengah-tengah ni huriamon nang dingulu namis ganupari dongani mahami holong mu Tuhan namian di tengah-tengah nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami jaloma hami saluhutna amin. Tapuji matuhata marede mahita ale dengan nasaroha. Yesus
acara paborhaton situa pensiun. Jumolo mahita marede Yesus Raja ni Huria. Huriani tuhata taida donuaeng jongjong di joloon amata sintua Dokterandos Melki Pasaribu nunga digohi nasida tiki pangulonna di Huriaon hobar tu aturan dot peraturan ni HKBP 2002 dung amandemen patuluhon bidu 27 nomor 6.6 di halaman 170. Pensiun dosa halak situasian parhlado molodung merumur 5 tahun. Alani i matsot manasida sian ulonna di Huria. Tamado pasahatotta hamuliateon ni rohata tutuhatta na mandongani na margogoihon huhut na patauhon nasida salelingon mangulahon tohonan nasahat tu nasida. Akupni unedo pasatotta moliate tu nasida nang makalojahon tohonani di tonga-tongani huriatta alani paborhatotta ma nasida laho pensiun tabegema surat keputusan pensiun nasida. Inasa matu amang sekretaris. Surat keputusan nomor 04/D-8 Romawi R 14.H.01/SK Romawi 2/2022 tentang situa atau penatua yang pensiun di HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Kramat Jati yang berkedudukan di Jakarta dengan ini membaca aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga pasal 27 nomor 6.6 halaman 170 tentang pensiun situa atau penatua, mengingat usia situa Dokterandos Melki Pasaribu genap 65 tahun pada tanggal 24 Januari 2022, memperhatikan keputusan Sermon Parhaladu HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati tanggal 8 Februari 2022 tentang acara pelepasan pensiun dalam kebaktian Minggu HKBP Kramat Jati Minggu 20 Februari 2022 memutuskan menetapkan 1. Nama
Situa Dr. Andus Melki Pasaribu, tanggal lahir 24 Januari 1957, ditakbiskan tanggal 8 April 2007 di HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati. Alamat Jalan Albaido nomor 67, RT 01, RW 06, Kelurahan Lubang Buaya, Kecamatan Cipayung, Jakarta Timur. Pensiun dari Situa atau Penatua HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati. 2. Tohonan Hasituaun yang bersangkutan tetap selama tidak melanggar aturan dan peraturan HKBP, konvensi dan ruhut permahanion doho pamisangon atau RPP HKBP. 3. Keputusan ini berlaku sejak tanggal surat keputusan ditetapkan. 4. Apabila ada kekeliruan dalam membuat surat keputusan ini dapat ditinjau kembali dan diperbaiki. Petikan. Surat keputusan ini disampaikan kepada 1. Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. 2. Bendahara HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati. 3. Parhalado HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati. 4. Parhalado Resort HKBP Kramat Jati ditetapkan di Jakarta pada tanggal 20 Februari 2022. Pendeta HKBP Resort Kramat Jati, Pendeta Dr. Anna CH Pera Boru Pangaribuan, ditandatangan dan distempel. Mauliate. Dihamu amang sintua Dr. Andus Melki Pasaribu, bar tuaturan dot peraturan ni Huria Kristen Batak Protestan nunga digohi hamu pajo nasahat tu hamu marhobas di Huriai. Madok moleate do Huria on tu hatta napatauon kamu marhobas hobar tu tohonan nasahat tu hamu nunga digohi hamu panguluyon na pinadaton muna uju majalo tohonani di pasaut hamudo na pinangido ni hatani tuhani na madok sahat ula tohonan mi tamado hamoletenon ni Huria on pangulaon muna na salilingon jala mangido anggiat di jalo tuhani akka pakobasyon muna gabi pelian na khusus jala mabuan pasu-pasu dohot hatotogo ni hapursiaon diaka na hinobasan muna. Dihamu amang sintua Dr. Andus Melki Pasaribu mardongan posni roha di debata ama dohot anakna Yesus Kristus doton di porbadia pinaborhak mahamu lau pensiun sai di parar tuhanima akka pakobasyon muna salilingon jala diramoti hamu diaka ari-ari ni sidalanan muna ditiki naro. Amin. Martangi yang mahita. Ale de batanami nagok asi dot holong ni roha, mangasahon holong ni roham, hupasat tami hamoleateon nami, ala pangrupyomu mamarar na posomon saliling marhobas di huriamon, nungasahat diulah tohonan na pinasami, say bahen ma marparbue pakobasyon na jala tupahi tau patoguhon hapursiaon dohot pakirimon ni ruas ni huriam di hanguluan sogot tungpe marujung pangulon na di haparhadoon
Saya pahipas pamatang nang todina, asa toktong marsitutu maboan jolma tuhaluaon. Tanganmu nagok pasu-pasui ma manugunogu ibana, diari-ari ni hatutuanna asa toktong manaili ibana tuho. Pasu-pasu keluargana dot ianakonna asarap mangolopon pasu-pasu nanilehommi. Molo tungadong hagaleon dohot hauranganna di pangulauna na salilingon. Holongmi ma na makukupi saluhutna. Pinuji maho Tuhan Allah sude dengan basam. Amin. Ke depan. Iya. Di situ. Iya. Ya. Maula tema di hita perjulo dua mata perdenggam bahasa di balgani holong na do asin rohana boy tarpatupa di acara pensiun amang situa Dr. Smelki Pasaribu siatongatongan huri hagabibi Kramat Jati di sodoh hame mewakilisan parhalado do ruas ni huriata pasahaton hamalateo do las ni rohani huriai jaka paku bose muna salinengon songon na marhalado di tonga-tonga ni huriat hagabibi Jati. Maulate madi tu hatta bodu hamu marhahi pasun saat dua palisa darion. Dina salinengon na mangulo hitarapak di gereja hagabibi Jamation. Bolo tungadong akan nahurang nalubi dia kapakatayon dok jaka pangulaut tana. Saya tu hatta ma napasikopon. Talumowi na madalani pensiun mahamu sian haparhalado mulai sadarion. Di pasu-pasu tu hatta ma terlumobi di hai pasun nyamang asabu dupe mangalionaka poda tu akaruas dohot akad donga parhalado di wek di lubang waya tu hatta ma namargu kamu di pasu-pasu tu hatta ma do inang lau madalani ngulis ngano pari songo sedani rohani parhalado do ruas pasaton naima songo tedda ima nak tatatapon di tongah-tongah huriai inasa ma dohok dengan pasat amang situ kirma. Pinasa ma tu parhalado kor Nunga saut nuain maradian ho sian parhaladon mi tunggodang tahe nang diulaho dihuriani tuhatai marparbu edonani ulami bain marsangap tuhatai la
asmaroham nuaing paujukoni posroham tuhata dongan mi inalo jaho nang holso anho Jesus matok tong dongan mi urupan naho apulan naho sonang ho tok tong di dalam mi nang landit porhot si dalanan mi nang hacit ngot-ngot rohami dang boy ganggu ho dang boy lilu ho molo Jesus mandongani ho. Upasaha tamema turuasta nasian lubang buaya amangka simajuta. Shalom. Horas badihita saluhutna. Satabi matutu parjulu sahali nakin nunga di tariason inang pendeta nami resot di nabaru mangadopi habot ni roha songon sian hamirua sinang pastatom nami do na do hami marhabut ni roha Tuhan mangaleon pangalupion pangapulit tu keluarga salpuma akan alungun Roma akan ajagar. Jadi satabi 10 hari 10 sima jujung 10 jari-jari 10 sadar sima 10 jari-jari pasal sima jujung bolo tung nahurang au dinama katahun jumulu au marsatabi di nahu pasangai pihami di inang pendeta resot pendeta Pera Ceha Pangaribuan amang inang parhalau nabi songoni nahu hormati hami na tua-tua nami damang dainang saluhut na nahu haholongi hami na poso ni huriaon tarlumowi may dilong aku ruas nasian week lubang buaya jong audison sebagai perwakilan ala berhubungan ketua resort nami ketua week nami berhalangan masa kurang sehat disodo amang penasehat nami sirait disodo bendahara nami Boru Sirait itu Boru Sirait songoni calon situa nami amang pardede
Jong au songon na mawakili ruas dilas di rohaku di bagas tikyon dilas roha nami hurang lupi matutu pakuwasion ni amang situa Pasaribu di wik lubang buaya 10 tahun menugu-nugu kami panimud-dimud kami ruas na adong disan perlu tariasonoku parjulu kami ruas na adong disan ima hira 5 kakado wik lubang buaya. Jadi los kebetulan di nama daftar kami tu huriaun marhite amang pendeta nababan la subuh ma amplop map lau mendaftar kontu huriaun ruas na adong di lubang buaya. Jadi songonari amang ina pabot hon nami do ia ruas wik lubang buaya ruas ni Karabancati wik lubang buaya adong na hira berjumlah 40 kakak lebih orang lebih jala na aktif di angka pertanyaan 25 sampai 25 kakak. Jadi hupak kilala hok kami do aka pakorhon yang kaparsaurani di tonga-tonga nami sadado yang gorohan nami tabu jala uli parsaurani ima na ibuat ni amang situa nami Pasaribu ba terus do molodipu do bolo di pertanyaan terlalu mobi selalu do dihadiri amang pendeta. Jadi na parjulu memang na bituk wikon ima na didonganan ni amang situa sihaan dohot amang situa limbong almarhum ima na berjasa ro na lau membentuk wik lubang buaya. Jadi mulsong kami tabuni parsauran nami di setiap pertanyaan pakai kami doi selalu batu pahami mangan jala tari doi sapero di tikyon hira sada keluarga besar dohami alani horong neka nong taripar nong tupah di wik lubang buaya mau latih mari Tuhan. Jadi sonari dohonon nami do tu amang pendeta amang situa Pasaribu mau lihat mamang dohok di inang bursiaan gajang ma umur muna sehat mahamuna na madalani ari-ari ning ulumuna hubuto hami do ipudian nyarion di bagasan persahito doham ali basado Tuhani di panugu-nugu muna di hami amang soi nama bolo di acara pertanyaan selalu dohita mekkel rak mekkel gudang do akka nauli na dinggan jala gudang adong do akka nahurang alai mangidu hami amang di hami ruas dang mungkin dang marsalah hami alai masih pangidon nami amang lupa kamu may unang buak kamu di rohamuna jala siat pangidon nami tujulan narion alari kok dope hamu di hami molotung normal dia kapatangyan na mangihut hamu do sebagai panutan di hami jala amang do sebagai pamuhay ni situa na adong nalau padimut-dimutton ruas na adong di wik lubang buaya mau latih ma di pakubasan ni ama tuhat tama nama ramodi horas ba di zulu ipasa ma pertikia tu paralado tu inang situa erbur siregar STH
Salam, horas madida salumnya. Kami juga inang dari Perhalado Resort Kramat Jati turut juga menyampaikan atas kepergian ibunda tercinta dari inang uluan kami. Kalaupun kami nggak bisa hadir inang, ya inang mengerti. Jadi semoga keluarga inang semuanya terlemu inang sadiri tumubu terapul dilemahai pason tu keluarga akana ditinggal hona songoni mainang hata asyak kami moleate. Sonari saat mahami madok hata imasian Perhalado na pinar sangapan ina nami padi tauluan songoni nang dongan nami situa amang nang inang dison so inang calon sintua so inang sude ruas nihuriata na pinar sangapan mulai atema di kesempatan naniliamu na tuhami hami sian Parado melotung au penungan di somadokata tuhamu aka dongan nami aman nami ina nami Perhala dison nang sisadahata maita ate inang amang tu ama nami situa pasaribu na selingon hita amang rapak do hita pelayanan amang sungguh baik bersyukur ya kepada Tuhan amang boy amang mencapai pensiun saat ulah tohonan mi inna kan jadi mulai atema didengar ni basani Tuhan dipakai amang kesempatan untuk melayani di gereja ini banyak juga amang kesan-kesan yang kami perhatikan di Huriaon. Terlebih ima amang amang ini kalau kami lagi menghitung pelayan dia suka lawak-lawak. Jadi kalau namekil do kami bana mangon makana molotiki au papungu pelian rapak do ibana saya rong do si parekelon saya mekelekil do iban las maroha. Padua humuse amangon moloser mo kami selalu ada ilustrasi yang cocok dengan jamita itu. Wah, molo nang roy bana, dia nampak ilustrasi nak terlalu. Nah, jadi amang ini memang pintar. Kemudian amang ini juga pernah kami menjadi bawahannya. Amang ini pernah menjadi ketua Merturia beberapa tahun lalu. Amang ini bisa memberikan masukan-masukan. Ketika kami mengunjungi orang-orang di rutan rumah tahanan yaitu di penjara, amang ini dialah membawakan kami mengurus-urus semuanya dan yang lain dia sehingga kami bisa mengikutinya. Suatu saat kami mengunjungi orang di tahanan di Komdak. Di situ saya heran amang. Amang ini rupanya pintar bernyanyi menghibur orang-orang di penjara. Jadi gudang do kesan-kesannya mangon. Mau lihat ma disudai pelanan nyamang dari selama di Huriaon sangat mai di Tuhata las niroha mai nang di hita ruas sasudena. Jadi disudai pelanan nyamang selama di Huriaon bahasai tau hasang apa ma di Tuhata las marohani amang molotung amang nungain pensiun purna bakti sian situa tongdo halasonon nyamang ai boydo amang melewati 5 tahun yang lalu amang sudah pensiun dari guru SMA 51 bisa dilewati ini juga bisa dijalani bersyukur mertua ma amang boy ia dupi hosalhuna. Jadi Hamis sian Perhalado amang menyampaikan selamat purna bakti untuk amang sehama amang semoga amang juga tetap pelayanan nang pe amang nang pensiun sian hasituani anggo pelayanan amang tongdo ulanon ni amang sebagai saksi ma amang saksi khususlah amang dalam kehidupan amang sehari-hari dan juga
terutama di tengah keluarga, supaya keluarga juga semakin mengenal Tuhan melalui sikap amang, perkataan amang, pelayanan amang. Songoninang dia kepungan-pungan ni amang, baik keluarga Pasaribu nang siahaan. Soni manang inang taba mahi pason dinang, laho madongani amangon, madalani lansia tetap sukacita inangnya. Jadi ada firman Tuhan yang kami sampaikan untuk amang menjadi pegangannya, yaitu Mazmur 71 ayat 17 sampai dengan 18. Bunyinya seperti ini. Ya Allah, Engkau telah mengajar aku sejak kecilku, dan sampai sekarang aku memberitakan perbuatan-Mu yang ajaib. Juga sampai masa tuaku dan putih rambutku, ya Allah, janganlah meninggalkan aku, supaya aku memberitakan kuasa-Mu kepada angkatan ini, keperkasaan-Mu kepada semua orang yang akan datang. Ima hatani dibatas ongon cilonami tu amang, tong ma amang sebagai saksi hidup Kristus di ngoluni amang sampai air hidup amang tetaplah setia pelayanan. Soni mana inang sehat mahamu, sehat nang keluarga sude moliate ma imahata sia kami perhalado. Pinasa matu amang keluarga situ Dr. Andus Melki Pasaribu laho mangapu. Jumulo tadok moliate itu hatta di bata dengan bahasa disiala godang asini rohana tuhita kanup marsada-sada tarbain hita marpungu dan melakukan ibadah di Arianon. Moliate do nami dihamuna inang pendeta resort songon inang amanami dot inanami parhaladu juga ruas Nihuria dimanapun berada, lumo bima dongan nami sawik retado hubereng haroromuna molate madi haroromuna dialah sangat banyak mengucapkan terima kasih terhadap Inang pendeta resort juga inang pendeta yang tidak ada hari ini saat ini di sini dan amang pendeta songon inang kaparalado amang inang di siala apa ya tang yang muna do sude asaboy tarbain hami songonon masih bisa menjalani hingga umur 65 tahun ya Pak ya. Boi do jelaton ama tahun sudah tugas-tugasna di parhuriaon songoni nang dia ka wik lubang buaya maksudnya ya dan tarbalos hami
sude akatang yang muna na denggan nauli na pinasaha muna dihami tuhat tama nama balosi jala pangiduan nami tutu unang marna sohotamu manangnya kok kami di hatuan nami di purna bakti amang sintua. Semoga songon lakaningan na idok ni inang apa ya, walaupun sudah pensiun namun tetap masih boleh mangalian dame, mangalian aka poda akan nauli na dengan tu dongan jolma songoninang diwekta. Jadi secara khusus kami inang hubigi kami do nakaningan ipabuah hamudo naung jumulu inang na tumbubuhon hamu imana di hari Jumat. Lungud deh inang boleh tinggal sama mak nibah. Karena aku juga baru bulan Oktober kemarin sangat sedih tenang. Ya, tapi semuanya itu kembali lagi kepada Tuhan. Tuhan tado inang nagumbugo penghiburan menghibur kita. Anggodongan jolma itu sesaat juga mereka pulang yang menghibur kita. Jadi anggiat mainang dohot keluarga margogo menghadapi situasi jala hatop tarapul rohamuna songoni marah atas yana hatake tataban olate ma di kita saluhna tapuji matu hatta ala asido tolong rohana do di saluhna parnguluta buhita hipas di bagasa tikyon napegudak angkatan tangan na terjadi COVID akka dia na menghalang-halangi hita lau pajonok ko dirita tutuhani alai basado tuhani bodo diliau di hita hai pason saat tu bagasa tikyon senggi matutu margogo hatan itu hatta di hita salukna na perjulo donon nami tu songon nanidok ni ama nami nakaningan si Tohang memang terbentuk neberon we lubang buaya holan ono pala dohami onom keluarga ipe holan ro 2 kali pertanyaan atur dangarong be alai basari tuhani dan mergogodo we lubang buaya budo di ruas maropa puluh kakak sonari alai aktif arong di mertulu 25 kakak jadi ido na di hari kotok kami molo songonau saya mulai kelas 2 SMA nga mengajar sekolah minggu. Jadi di tiki adong akadongan idea do ruasta idea do tu gereja dia do hita innai lubang buaya dia udokon arok piga halak kita asal datar tu HKBP Kramat Jati alana tu luma gereja na pajonok tu HKBP Kramat Jati gereja tu lubang buaya ima pondok gede do taman mini alai ala au nga liling tiki di gereja na amar pe ngarua sau di gereja tahun jadi tu Kramat Jati mahita ahola sehali naik bis naik angkot 05 ngasahati tu si mulu tu tu pondok marhatiok kita no di pasar pondok dak sangat tu gereja biniku itu tu horin na dia tersongan ima binain sambil bercanda
aka dia na mabain las rohani aka ruasi songani hamba nabui hu dalato kami di luang buaya di ngarong 75 na aktif di si natong doala ni kopiton dangarong bet pertanyaan be na sisa lisa minggu jadi mulai ate mari tu hatta dangadong nagumugi sa tuani holan songon hata ni nani dokon ni hata teki gabi situa au ido dangau memilito dangau memilito ina tuhani dakko memilitau au do memilito ina tuhani di Yohanes 15 ayat 16 ido hata na huingot teki ditabal ho na gabi situa jadi songani marupani ala gudang do nadinggan Jepang nami syakurion muliate ma dihamuna aka ruas ni aka BP Kramat Jati saya itu ata mana mergogo di huriata padimudimu kuriata otu hadingganon tu aka arena nangro buinyan tarekru aka ayana kotai asa pui lam tudengganna memang kosian na poso do akayana kotai tedidik asa bui dingga musi tuhatuonna jadi ido na bui terpasatami saya satu hatama dapo muna akan nadinggan nabi na muna tuhami jadi minta maaf kami ay tungadong akan nakurang dinggan di persawaratan nasa lilingon ba kami minta maaf ma tuhamuna mulai ate ma saya itu hatta ma nama persor kita tuaka arin nanengro Maredema hita manutup ibadah parmingguata huria na huhaulungi hami las jongjong mahamu amanginang. Tatangnya kon ma peliata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gicang. Hodo haroroan ni saluhut silem-lem na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat tami masyan na nilihon mitu hami plien nami tuho. Saya jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw parhasyak kami pelianon.
patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni selenon mi tuhami, asalam gir-gir hami mandok moliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Ale amanami na di banua gijang, say pinorbadia maguarmu, se Roma harajaonmu, se saut malomoni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohanami daho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasarhon madamena tutondi. Selamat hari Minggu Tuhan tama namang ramoti hita saluhna. Shalom.